Antes de que existiera Times Square, los rascacielos o los taxis amarillos, la isla de Manhattan era una tierra salvaje rodeada de agua y cubierta por bosques densos. Los amaneceres eran silenciosos, interrumpidos solo por el sonido de las aves y el crujido del río Hudson. No había asfalto, no había faroles, solo barro, piedras, árboles y senderos, marcados por generaciones de pueblos originarios. En aquel tiempo, esta isla no era una ciudad, sino una frontera, un lugar indefinido entre mundos que se descubrían, se chocaban y a veces se ignoraban mutuamente. Corría el año 1625. En la punta sur de la isla, un pequeño asentamiento se aferraba a la tierra como podía. Se llamaba Nueva Ámsterdam. Apenas unas decenas de casas de madera, techadas con paja o tejas toscas, construidas por manos holandesas que buscaban establecer algo duradero en medio de lo desconocido. El aire olía a humedad, a madera recién cortada, a sudor humano. Todo se hacía a mano: talar árboles, arrastrar troncos, levantar muros, techar con barro y musgo. El barro lo cubría todo: las botas, las ruedas de los carros, las piernas de los niños que corrían descalzos entre gallinas. Las mañanas comenzaban antes del sol. No había relojes, pero el ritmo del trabajo marcaba el tiempo. Hombres salían hacia los muelles para cargar barriles de pescado salado o descargar productos llegados de Holanda. Mujeres preparaban pan de centeno, conservaban carne, secaban hierbas o remendaban ropa. Los niños ayudaban en lo que podían: recoger leña, espantar cuervos, vigilar a los animales. La vida colonial era simple, pero no fácil. Cada día era una lucha contra el clima, la enfermedad y la incertidumbre. Los intercambios con los pueblos Lenape eran constantes, aunque cada vez más tensos. A veces eran silencios compartidos, otras veces malentendidos. El lenguaje, los símbolos, el concepto mismo de propiedad eran distintos. Para los colonos, poseer la tierra era cercarla y explotarla. Para los Lenape, era vivir con ella, no sobre ella. Esa diferencia, nunca resuelta, fue la grieta invisible sobre la que se construyó la ciudad. En el centro del asentamiento, Fort Amsterdam se levantaba como un puño de madera apuntando al mar. No era un fuerte elegante, era práctico, defensivo, urgente. Desde sus pequeñas torres se observaban las velas de los barcos que entraban por la bahía. Algunos traían refuerzos, otros traían noticias y otros cambios. En esos años, la colonia no solo recibió europeos, también llegaron africanos, esclavizados y vendidos como propiedad por la Compañía Neerlandesa de las Indias Occidentales. Su presencia no fue registrada con ceremonias, pero fue fundamental. Trabajaron en la construcción, en las cocinas, en las granjas. Su esfuerzo, invisibilizado, sostuvo una ciudad que crecía sin pausa. En menos de una generación, Nueva Ámsterdam ya no era un asentamiento, era una colonia. Y como toda colonia, era una promesa y una tensión constante. Las calles eran senderos de tierra que se embarraban con la lluvia. Las casas se apretaban unas contra otras, separadas por cercas improvisadas. En invierno, el hielo cortaba el viento y oscurecía los cristales. En verano, los mosquitos eran plaga y el olor del puerto flotaba sobre todo. Pero aún así, la ciudad crecía. Cada barco traía nuevos nombres, nuevas lenguas, nuevas disputas. Dentro de las casas, la vida era íntima y compartida. Un solo cuarto servía como dormitorio, cocina, taller y sala de reuniones. El fuego se mantenía encendido todo el día. Se cocinaba con grasa, se calentaba el agua para lavar, se hervían raíces para aliviar dolores. Las noches eran silenciosas. No había lámparas eléctricas, solo velas, oraciones y el sonido del río contra la madera. En 1664, el mundo cambió sin disparos. Los barcos ingleses aparecieron frente al puerto, sus cañones apuntando hacia la costa. Los colonos sabían que no podían resistir. Las banderas cambiaron.
El nombre también, Nueva Ámsterdam, se convirtió en Nueva York, pero las casas no se movieron, la gente tampoco. Solo cambió el idioma de las órdenes y la forma de firmar los documentos. Las raíces holandesas seguían ahí, enterradas bajo las nuevas normas. La ciudad siguió creciendo. En 1670 ya había cientos de edificaciones, muchas de ladrillo, otras de madera envejecida por la lluvia. Los caminos se ampliaron, el comercio se diversificó, la esclavitud ya era parte estructural del sistema. En los muelles, los mismos brazos que descargaban azúcar y tabaco venían encadenados de África. Era un sistema construido sobre desigualdades profundas, pero disfrazado de civilización. El ambiente era siempre incierto. El rey en Inglaterra podía morir, y nadie lo sabría hasta meses después. Las decisiones reales llegaban por cartas que cruzaban océanos, mientras la ciudad se organizaba sola, con consejos improvisados, milicias de vecinos y reglas que cambiaban según la temporada. En la frontera norte de la ciudad, una muralla de madera separaba el asentamiento del Pinsensinst, territorio salvaje. Esa muralla con el tiempo desapareció, pero dejó su nombre, Wall Street, un lugar de defensa que se convirtió en símbolo de riqueza. En el puerto, los gritos de los cargadores, el crujir de los barcos y el olor del pescado marcaban la vida cotidiana. La ciudad era ruda, sucia, joven, pero también imparable. A finales del siglo XVII, Nueva York era una mezcla en ebullición. Fachadas holandesas con ventanas inglesas, apellidos franceses, colonos alemanes, esclavos africanos, comerciantes judíos, guerreros indígenas, todos caminando las mismas calles, respirando el mismo aire, luchando por su espacio. Y aunque no lo sabían, estaban construyendo una ciudad que algún día sería el centro del mundo. Pero en ese momento, nada de eso importaba. Para quienes vivían allí, no era historia, era solo la vida diaria, con frío, con hambre, con esperanza, con miedo y con deseo. Una ciudad que no nació grande, nació difícil, nació del conflicto, del comercio, del cambio. Nació como muchas otras ciudades no sobreviven. Nació como Nueva Ámsterdam. Se llamó Nueva York. Y todo empezó en el siglo XVII.